Bueno amigos, este es un 2008 GMC Yukon, un motor 5.3. Entonces me lo trajeron porque trae ruido de lifters, que es un problema común en estos motores. Apenas ayer me lo trajeron, vamos a prenderlo ahorita. Está totalmente frío y lo vamos a prender para escuchar el ruido. Compré el cofre y vamos a ver. 2008 5.3. Entonces voy a prenderlo. Estamos viendo la presión de aceite 40, que es lo normal al prenderlo, pero prende con ruido. Y ese ruido no se le quita, pues por eso que me lo trajeron. Entonces tenemos que desarmar, quitar las cabezas y revisar cuál de los lifters está dañado. Estoy a este lado, aparentemente va a ser en esta posición. Este motor es el motor regular, no trae los sensores allá en el medio del inte. Entonces ahí está, vamos a desarmar. Este carro me lo recomendó uno de los clientes que vio un video de YouTube. Una muchacha le recomendó a un amigo de él traerme su carro. Entonces vamos a proceder a desarmar y ver qué es el resultado. Bueno, ya quitó Pancho aquí la cabeza de este lado donde se estaba escuchando el ruido. Pueden notar, ahí adentro van los lifters, van en posición, cada uno tiene su posición. Y aquí están, está la cabeza, este es el empaque nuevo que se va a poner. Y estos son los lifters que traía. Entonces traía un ruido, si pueden ver aquí, ahí están la posición, están la mismo parejos. Y aquí adentro están los que son dos cortos, que son los de intake y los de exhaust. Entonces pueden ver ahí la diferencia, que uno es más alto que el otro. ¿Por qué? Porque se quedó pegado abajo. Estos traen resorte. Vamos a ver los otros cuatro. Pueden ver aquí también, aquí están parejos, y aquí sí están los otros dos de resorte, están a la misma distancia. Los últimos que están ahí abajo pues también. Entonces lo que quiere decir que estos dos de acá están bien y estos también, pero acá uno está dañado, que es el que estaba haciendo ruido, que va a ser este de acá atrás. Lo voy a quitar, lo voy a sacar de aquí del... Bueno, aquí están ya quitados. Estos son los cortos, estos son normales y estos son los de resorte. Entonces aquí estamos viendo la diferencia, que así tiene que estar como este para que esté trabajando, pero este se quedó pegado ahí adentro. Entonces van a poner nuevos. Ahorita voy a ir a traerlos, ya los ordené en el autoparte. Estoy esperando nomás a que me lleguen los nuevos. Ahora hay que quitar la otra cabeza para poder cambiar también todos. Esto solamente pudimos ahorita para saber, porque este lado es donde se escuchaba el ruido, pero quisiera recomendable cambiar todos. Y ahora hay que quitar la otra cabeza para poder quitar los otros lifters, aunque están buenos, pero es mejor cambiarlos todos si se puede, si pueden, o si no pues pueden decidir solamente cambiar al que está dañado, pero pues puede ser que más adelante puedan empezar otra vez a hacer ruido. Entonces esto es lo que encontramos. Solamente falta esperar y
más adelante, ya que se arme todo, hay que echarlo a andar para ver cómo trabaja ahora con los lifters nuevos. Espero que puedan notar la diferencia. Si les pasa algo, oyen ruido, a notar luego en qué lado se escucha para poder detectar el ruido y cambiar los lifters necesarios. Está terminada. De este lado estaba haciendo ruido. Era como la número 4, ¿no? Sí, 2, 4. El 4. El cilindro 4 el que estaba haciendo ruido.